Xwedê bi mesehkirê gelek pişîk, pişîkê di mujtemeyê me de, me gelek ajal dost û hejê kerê pişîka jî teban yê diheyn. Bes me got da ev ê kolana mehrûm nebin ji xwarinê. Ev fikra he hate di serê min de min got boçî em sindoqa bi wan nadeyîn mueqet heta me mehmiya pişîka vekirî. Ev wisa hate di fikra min de me jî got em dê sindoqekê dest pê kin. Min nemûzecek çêkir bo îdara serbexwe înat sehkirinê got gelek cane wela xweş şûle û destxweşî li me kirin û me dest pê kir. Û îşla xêr tê de bît bo hemiyan. Xwedê ev sindoqa êkemîn car bo Zaxo e. Merhelê dibihêt me enyete em çîne Sêmêlê û Duhokê û Sersîngê û Amêdiyê û Akirê. Xwedê heke me şiyan hebin dê çîne Hewlêrê Silêmaniyê jî. Me li Zaxo 100 qit'eyê hazir kirîn. 8 qit'e bo Kornêşê ne û yê dî jî bo parkê me yê Zaxo ne. Teb'an dê mutabaa hebît bo av paqijkirinê bo avê. Rojane av bête guhorîn bo xwarinê jî her wesa çimkî paqijkirin muhim e ji ber nihayeta sihî ve ya pişîkê. Tenê bo pişîk bit. Bes bo pişîkê ye belê. Wekî plan nîne weke referoavîn. Xwedê me eniyet me planeke hey em li Qerewila ew şilterekê metrûkê hey em daxwazek resmî bidene îdara serbexwe belediya Zaxo belkî em şilterekê baş diristahî êkê esriyê modern em li wê rê çêkin înşallah.